Ding dong, llegó Nadal, los dedos de rosa queremos bailar. Ding dong, llegó Nadal, las nenas de rosa queremos bailar. Ai, por fin chegou o gran día. Comeza o Nadal e os nenos e nenas do Torreilla van de vacacións, pero non vexou aquí moita alegría. O ano pasado rematáramos cantando, así que este ano penso que podo facer maxia para rematalo bailando. Que soe a música. Creo que para que bailen os maiores fai falta algo máis de flow. Vou cambiar de canción. Feeling like the first thing on the wish list, right at the top. I can't deny what I feel inside. I'm thinking about it tonight. You make every day feel like Christmas. Every day that I'm with you. Look at the lights, take a big ride. Money goes seven. Every little Central Park is covered in white. This could be better. Is a single thing on one of
para que a illa temble e saiba que chegou o Nadal, necesito ver a todo o cole bailando. Parécevos? A rapazada do Torre Illa desexamos vos un moi bo Nadal e un tremendo ano 2024.